Diyos maray nabanggi po sa indogabos mga tugang. Idulot po niya to ang misang ini para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat kang mga minasunod. Norma V. Abrenica, Alicia L. Bermudo, Mr. and Mrs. Antero and Emmy Tayam and family, Lim and Comprado family, Carla Fabul, NCF CHS, Thanksgiving and Petition of Isa, for the 40th wedding anniversary of Grace and Mariel Buendia, for birthday of Jamila Isabel Bolaños, special petition for Edrigo, asin para sa kapangaluan, Kankalag, Nihero, Aaron, Jaime, asin kang gabos na kalag sa purgatorio. Ngunyan po ang ikaduwang aldaw ni simbang gabi asin ikatulong Domingo kan Adbiento. Sa misang ini, pinagpamibi ning simbahan ang pagdatong kan Diyos na pano ning kabanalan. Siya an madara ning liwanag asin kadunongan sa kinaban. Pinupunan niya tuon yan an o antefona, madya o sapiensya o kadunungan ning Diyos na orog kahalangkaw.
Makakaibanan po niya to sa Santa Misa ngunyan, iyo si Reverendo Padre Angel Lorenzo Dorosan. Matindog po ang gabos sa pagpoon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Susuloan na ang ikaduwang kandila ni Mr. and Mrs. Praxidio Benagua and family. Ang ikaduwang kandila, simbolo kan sa tong pag-arang, na iwaras sa to ang biyaya aning kadunungan, tanganing liwanagan ang satong isip asin puso, na masabutan niya to ang sa iyang mga pagbuot. Pamibi, Diyos na kagurangnan, paliwanaga sa samong puso ang sa imong mga pagbuot, tanganing makahawas kami sa kadikluman, asin ikapahayag na kami mga aki nin liwanag, sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Ang kadunongan nin Diyos na orob kahalangkaw, na kaiba mo asin nin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen.
Mga tugang ako unta, an sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nakakahilingkan sa imong banwaan, na maimbod na naghahalat sa kafiestahan, kan pagkamundag kan kagurangnan. Tugutin na mimibi kami, na maging maninigo kaming makaabot sa mga kagayagayahan kan siring kadakulang kaligtasan. Asindanay na magselebrar kan mga ini sa nakakadagkang kaugmahan, huli sa mga maludok na panuga. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon.
Sa enot na babasahon, may hinanyog nga to ang mga tataramon ni Propeta Isaías na ang tunay na paglingkod sa kapwa, nagtataunin dakulang kaugmahan sa nagdadarakan biyaya kan Diyos. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kadlagan asin an alang na daga mag-uugma, an disyerto mag-uugma asin mumurak siring sa mga rosas, mamumurak siya ning dakol asin maawit nin maugmang awit. An kamurawayan nin Lebano mapapas sa inda, an kalangkawan nin Carmelo asin Sharon man, mahihiling ninda an kamurawayan nin kagurangnan, an kaliwanagan nin sa tuyang Diyos, pakusugan nindo an mga kamot na nagpapagal, pasarigon an mga tuhod na tinatakigan, sabihin nindo an mga maluya an buot, magmaisog kamo, dai matakot, hilingaan sa indong Diyos, madatong sa pagsingil asin pagbalos, madatong sa pagligtas sa indo. Dangan, mabubuksan ang mga mata nin mga buta, malilinigan ang talinga nin mga bungog, an mga pilay maglulukso siring sa usa, asin an mga dila nin mga pula mag-aawit nin kaugmahan. An mga tinubos nin kagurangnan, mabalik asin malaog sa Zion, nag-aawit sa kaugmahan, asin nahihiling sa saindang lalogon, ang daing tapos na kagaya-gayahan. Makakamtaninda ang kagaya-gayahan asin kaugmahan, matatapos ang pagtangis asin kamunduan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. madya kagurangnan asin kami ligtasan. Madya kagurangnan asin kami ligtasan. Kagurangnan, maimbod sagkod paman, siya matano sa mga inaapi, an kakanon itinataon niya sa mga nagugutom, an mga nasa bilangguan sa iyang pinapaluwas. Madya kagurangnan asin kami ligtasan. Binubuksanin kagurangnan an mata kan buta, binabangon niya ang mga napapadungkal, inaamponin kagurangnan ang mga nakikihimanwa, an balo asin an ilo sa iyang sinusurog. Madya kagurangnan asin kami ligtasan. Namumutanin kagurangnan ang mga matanos, alagad rinaraot ang dalan kan mga tampalasan, an kagurangnan maghahade sagkod paman, sa gabos na panahon umawon ang Diyos nin Zion. Madya kagurangnan asin kami ligtasan. Sa surat na ini ni San Pablo, nagtutukdo sa to na an maugmang pag-andam para sa pagdaton kang kagurangnan, dapat nagibuhon nin may pagpapamibi, paggibo nin karahayan asin pagpapakabanal. Hinanyugon po niya to ni kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Magmatios kamo mga tugang, sakod na dumatong an kagurangnan, an paraoma naghahalat kamahalagang bunga kandaga, matinios na hinahalat ang huring uran, magmatinios kamo, pakusugaan sa indong buot, hulitaharanina ang pagdatong nin kagurangnan. Mga tugang, dai kamo mag-iriwal tanganing dai kamo paghukuman, an hukom yaon sa mga pintuan, dapit sa pagtios mga tugang, arugan nindo ang mga propeta na nagtataram sa ngaran nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan maray na bareta.
An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon nadangog ni Juan na nasa bilanggoan ang mga gibo ni Jesus, asin nagsugo nin duwang disipulo sa paghapot sa iya. Ika naan madatong o mahalat pa kami nin iba. Sinimbag sinda ni Jesus. Lakaw kamo, asin sabihon nindo ki Juan an sa indong nadangog, asin nahiling. An mga buta, nakakahiling, asin ang mga pilay nakakalakaw. Duminatong ang tawo na sinugo nin Dios, Juan an sa iyang ngaran. Siya na padigdi sa pagsaksi sa ilaw, tanganing huli sa iya an gabos magtubod. Bako siya an ilaw, saksi sa nasya kan ilaw. Siring kaini an pagsaksi ni Juan. Ang mga Hudeyo sa Jerusalem nagsugo nin mga padi asin kleriko sa paghapot sa iya. Si Isay ka, siya nagtuga asin hayag na nagsabi, bako ako ang Mesiyas. Hinapot siya ninda. Kunsiring si Elias ka, nagsimbag, bako. Ano ika, ang profeta? Nagsimbag, bako. Huli ka ini, naghapot sinda, si Isay ka. Nagkakaipo kami nin simbag na ikakatao sa mga nagsugo sa mo. Sabihon mo kung si Isay ka man ng God. Si Juan nagsimbag, ako ang tingog na nagkukurahaw sa kadlagan. Tanosan nindo ang dalan para sa kagurangnan. Mga tataramon ini ni Propeta Isaías. Sa mga sinugo igwanin Fariseos. Asin ang mga ini naghapot. Kung bako ka ang Mesiyas, bako ka sa Elias, bako ka man ang propeta, ta daw ta ika nagbubunyag. Si Juan nagsimbag, ako nagbubunyag sa tubig. Sa tahaw nindo may saro na dainin dumidbid, asin siya madigdi kasunod ko. Dae ko maninigo na maghubad kan bugkos nin sa iyang mga sapin. Ang mga bagay na ini nangyari sa Betania. Sa ibong napangpangkan Hordan, duman nagbubunyag si Juan. Mga tugang, an marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa liwat marhay na pagkabanggi po sa Indo Gabos. Maray na banggi man po, Evening. Father. So ngunyan, yaon na po kita sa ikaduwang aldaw kan sa tuyang simbang gabi. And also, at the same time, we celebrate the third Sunday of Advent. Kaya na-fulfill ta na po ang obligasyon ta, Sunday obligation, anticipated Mass. Ngunyan po na ikatulong Domingo kan Adviento, inaapod taman po ining Gaudete Sunday. Hali sa tataramon na Latin na ang ibig sabihon, rejoice. Mag-ugma. It is in an imperative mood. It is a command. Mag-ugma. Alagad, kung hihilingon ta, garo baga masakit. Garo baga sa panahon ngunyan, garo, is it possible na mag-ugma kita? Sa mga katahawan kan kariribukan, katahawan kan mga dai pagkakaintindihan, katahawan kan problema. Is it still possible to rejoice despite everything else? Mga tugang, ngunyan na Domingo, sa pagpagiromdom sa satuya, nin mag-ugma kita, magayon na pagherup-hurupan niya to ang tulong bagay. Kita, sinudal na simbahan, asin pinapagiromdom kita na maghiling, magdangog,
asin mamuot. Kaugmahan sa paghiling. Every time na we celebrate Advent, garo ini sarong signal or garo ini preparasyon niyato sa pagkamundag kan sa tong kagurangnan. And truly indeed, nauugma kita kasi Christmas. A season to be happy. Pag Advent, pag celebrate ng Christmas, kitang mga Filipino, ber months pa lang, may paparating na. Si Jose Marichan. Kidding aside, pag ber months, kita na mga Filipino, we celebrate Christmas already. Kaya baga, prominente kita na mga Pilipino na kita ang pinakahaloy na magselebrar ng Christmas. Napuon na kita, October pa lang, napuroon na kita, rather September pa lang, napuroon na kitang magdekorar sa laogan sa tuyang mga harong. Ilinuluwas ta na si mga tinatago-tagot ang mga Christmas tree. Si mga parol na nabakal ta pa duman sa raon. Or magayonon na mga Christmas lights. Yaon na ang mga bilen. Kung hihilingon ta, nahihiling taan mga magagayon na mga dekorasyon. A symbol of a joyful waiting for the coming of Christ. Alagad, ngunyan na sa Gaudete Sunday, mag-ugma. Pinapagirumduman kita na mag-ugma kita sa paghiling to go beyond kung ano lang ang nahihiling ta. Take note, to go beyond kung ano ang hinihiling ta. Dailang dapat kita natatapos na hilingon nin magayon ang mga dekorasyon, kundi the meaning of Christmas. Makamumundo, nagaro baga ang Christmas, hinahali ta na ang rason mismo kan Christmas. Kasi we focus more kung ano ang nahihiling ta. Kung ano ang magayon, kung ano ang bagay, kung ano ang ano ang trend. Alagad, nalilingawan tang hilingon, mamangno, kung si isay baya, kung para sa inbaya ang selebrasyon niyato nin Christmas. Maging maugma kita sa paghiling. Hilingon ta ang rason kung taano kita nagsiselebrar ning Christmas. Ikadua, maugma kita na magdangog. Magdangog. Aram po nindo, kadakol-dakol na mga love languages, di ba? Yaon ang words of affirmation. Yaon ang, ano pa nga nito? Yaon ang acts of service. Manlain-lain. But the most underrated love language is to listen. Magdangog. Kaya baga sa laog kang pamilya, minsan dain na nagdadangog, dain na tadtaong magdangog. Because gabos gusto magtaram. Kaya, as a result, dain na nagkakaintindihan. Magayon ini, or rather, totoo ini sa laog kan opisina, sa laog kan trabaho, sa laog kang klase, sa laog kan mga lugar kung sa inyaon ng mga barkada ta. Baad dain na kita nagdadangog. Maugma na magdangog. Sa pagdangog na ini, kita man bilang mga Katoliko, makadangog man kita, makanood man kitang magdangog kung ano ang kabutan kan mahal na Diyos sa satuya. Bako na magdangog kung ano ang isinasabi kan kinaban, kung ano ang uso, kung ano ang trend, kung ano ang sinasabi kariribukan kan kinaban. Makanaod kitang makadangog, dangogon ang kabutan kan kagurangnan. Because always remember that faith comes through listening. Makanood kitang magdangog. Hapoton ta dawan sa tuyang sa diribaad da inakita taong magdangog. Kasi puro na lang kita taram.
And lastly, maging maugma kita na mamuot. Kaugmahan sa pagkamuot. Father, paano man po ako maugmang makamuot? Wala na yung kasama ko this Christmas. Iniwan na ako ng kasama ko sana this Christmas. Or Father, paano man ako magiging maugma na mamuot this Christmas? Nagbaya, nagtalikod na an sa kuyang mahal sa buhay, an sa kuyang ama, ang ina. Father, paano man ako magiging maugma? Ngunyan na Christmas, nawaran kami ng trabaho na mag-agom. Father, paano man kami magiging maugma this Christmas, na bankrupt si business me? My dear friends, totoo man ng God, if we are all called to love, and hapot, how can we see love despite all these changes? What does love teaches us in this time of challenges? Totoo, we might say na this year we saw the world change and even our life. But remember, despite all the changes we've gone through, kadakol man kiraray ang nawalat. Love is still love. Understanding is still understanding. Patience, still patience. And on top of that, the love of God for us still remains the same. Kaya maugma kita, mag-ugma kita. Taan pagkamuot kan mahal na Diyos. Danay, totoo, asin padagos, na ihinihiras, pinapamati sa satuya. Despite kan mga changes na namatian ta. Aram po nindo, as what C.S. Lewis says, God always allows us to feel the frailty of human love so that we'll appreciate the strength of His. Mga tugang, love is still love. Love always finds you. No matter how hard you try to avoid it, aram niya kung saan ka nagtatago. It is smarter than you'll ever be. And love is patient. It waits. Sometimes, it waits until you give up just to prove you wrong. Because love is still love. Ang pagkamuot kan mahal na Diyos, danay padagos, kaya mag-ugma kita. Mga tugang sa tulong bagay na inian magayuntang paghurup-hurupan, ngunyan na ikatulong Domingo nin Advento, ang Gaudete Sunday. Maugma sa paghiling, mag-ugma kita na magdangog sa kabuutan kan mahal na Diyos, asin mag-ugma kita sa pagkamuot na danay para sa satuya. Kaya sa pagpadagos niya to, kan banal na Santa Misa, lugod ini ang satuyang challenge man, na ibalangibog ta, asin ipagirumdom ta sa mga tao na dai nakakadangog, sa mga tao na dai dinadangog ang kabuutan kan mahal na Diyos. This season of Christmas, there's a lot of things na magpasalamat kita asin ipag-ugma. Kaibahan na yan, of course, ang danay na pagkamuot sa satuya kan satong kagurangnan. Ini ang satuyang reflection. Ini man ang satuyang pangadsiyon. Amen. Matindog ang gabos, ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo, aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria,
Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin nilubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, halit sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan. Halit duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang nagrarani na kita sa Pasko nin pagkamundag, mamibi kita sa Ama, tanganing danay niya tong makua sa satuyang mga puso an kaugmahan bilang mga Kristiyano. Sa lambang kahagadan, an satupong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan asin ang mga naglilingkod digdi, makapamate kan pagkamuot ni Kristo sa gabos na tawo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, maghimate sa tingog ni Juan Bautista na nagaapod sa to, na maging udok sa buot ang pagsulsol asin pagkaungi sa kasalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong matauanin panahon si Kristo sa satuyang buhay, asin maging andam sa pag-ako sa iya sa kaugmahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga nagagabatan sa buhay, ang mga nagmumundo, asin ang mga nagahelang, makapabanaag kan kaugmahan nin Adbiento sa saindang buhay, dawa sa tahaw nin kahorasaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga gadan, makamate kan tunay asin danay na kaugmahan, kaibaan Diyos sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom, ipamibi man niya to ang satuyang mga personal na intensyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Inigabos, hinahagad niya to huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Matukapan gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, danay na idulot lugod an ostia kan samong devosyon sa imo, na nag-uutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring naghahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan mga gabos na propeta. Dinara sa pupunan kan inang virhen sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabdan kaming nagpupukas sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit non na hukbo. Nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos asin mag-inom ka ini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin an kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mangal daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na dalingkas sa kasaalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Haray pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Kagurangnan, hinahagad mian sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos na tabang makaandam sa mong mga nalinigan sa mga maraot na gawe para sa fiestang maabot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sorry. Salve Regina. Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Materis Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po ang gabos. Maray na banggi po sa Indogabos. Aram ko alas 10 na. Paragal na kamo. Promise, halipot lang po. Kaipuhan ko lang na makiulay na personal sa Indo. Tangani na masabutan nyato ang katuyuhan. Pwede ko mangkutang gibuho na ipa-flash na lang dyan. Alagad ay ko kamo kaipuhan na hiling personal na kaulayon. Ini po manunungod sa mga programa asin proyekto kan sa tuyang parokya. Inaandam taan parokya sa dakulang selebrasyon sa maabot na taon ang centennial kang coronation ni Ina sa Peña, Francia. Pag inihiling po nindo ang parokya sa luwa sa atubangan, mahiling nindo garo mayo lamang ning aayuson. Pero pag di ka mo sa gilid, sa parish hall, sa taas kang parish hall, mahiling nindo ang kadakol ng mga facilities kan parish na dahil nagagamit. Ang parokya niya to sa mga sibot na parokya digdi sa Naga. Dakol ng mga formations, pero niya itong itinatao regularly, alagad kulang ang mga espasyo. Hulit na may mga unused spaces na dahil andam na gamiton. Kaya ang Parish Pastoral Council, kami nag-urulay sa kamautan na iandam ang parokya para sa siring na selebrasyon. Kaya sabi mi, maghahag kita ng tabang, makiulay kita sa mga tao. Kung igaman po ning magmamakulog sa parokya, mayang iba kundi ang mga parishioners. Dakula ang kantidad na sa tuyang kaipuhan, alagad ang dikit na pwede niya itong maitabang, makakagian, tangani na dagos-dagos ang satuyang patrabaho. Iga po kami ning plano, at hamana ang plano, luway-luway, ginigibo na niya to.
Tulipuon pa po kang August, nagpupuon na ang satuyang pagkonstruir kan nagtutururo na lugar diyan sa parokya. Sa gilid ay ang building po sa ibong. Mahiling nindo sa picture sa adyan mantang actually di ka pa pala nasabi ang sa kong katuyuan. Magpapa-second collection po kami sa Orulay mi kan Parish Pastoral Council na ang gabos sa simbang gabi asin Misa de Aguinaldo mahagagataning tabang sa mga tao. Kasud ma ako ta ini kundi may mga seminaristang nakiulay na makanta, makikarol, kaya sabi ko sige mag-giveaway kita sa mga seminarians. But this time around, sabi ko makikiulay kita sa mga tao. Mahiling po nindo ang plano ang mga raot sa tuyang parokya na kaipuan niya atong ayuson tanganing magin andam para sa sunod na taon. Asin ang plano na buot niya atong gibuhon. Salamat po sa indo. Magtada man kamo ning pamasahe, dahil man indo pag-ubuson. Magtada man ning pamasahe sa pagpuli. Salamat po sa indo gabos. Merry Christmas. Tataramonin pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa ikaduwang aldaw kan sa tong simbang gabi. Salamat man sa gabos na mga donantes asin sa gabos na ministro na nagtaukan sa indang serbisyo, siring man sa Laudate Dominum Choral sa indang pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man sa pamilya ni Mr. and Mrs. Praxidio Benagua and family sa pagsulok kan kandila sa ikaduwang aldaw kan sa tong simbang gabi. Asin urog sa gabos kay Reverendo Padre Angel Lorenzo Dorosan, ang satuyang celebrante mayor asin predikator. Diyos mabalos po, matindog po ang gabos para sa hering bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marahay na banggi po sa indo gabos.